Engage abantu direct. Direct engagement. Igoka moranje. Nonya abantu bagwanje ti. Ndibakora tena abanoti ya umwana mbara school yega. Na inu motu ara mangana imoso me kabisa. Mwegure. Inu banje. Ese ye ya aruye sona tebi etiare. Abantu baba getutu na bantaba ya. Darbo. Chikuramba ngeta. Igoka boranje tutaeto United account tokorera siamo tunyari gusuka gochimuti. Ase chira na arwete ndoje na ara akore chinde ejinde tutire tu mwakoma nenusu ndoje ngwikirani. Chibara na promise it ndoje by end of next year chibara chose na akore ki. Akore. Amangana nyageta ari Mario na akaborire na roisi fund mwako ni wade 200 million wako wendone shaya kwanyari ligori ya rais warwari kwendaka onye tobwati sha kwanyore rio ase ligori ya rais ikiachi kemensi ya kongira mwe boikorora igo ekina kagini nyore go streamline na ndembe kete technology onye nenya getaria karenyo onye ne ya gesima onye ne ga gechauri woko ruego konde yende akanyora record ya no ile se computer yota iras mo bori card ngabu no otorochi amangana masomo mwaroje batara akora matemuna abugata abana 760 abandi mbakora form 4 nande ninjendora baba ko enda e boarding dole batari kwenyara na barabumbasira taro ase polytechnic goso mianda abana ujagiro mwako yo abana 660 iki naze njonta ete bali batali kwenyara na baba abantu mambye bamanyemba konye tu na babanya konye muntu tote barabwa ni kwa society ase nasari twara gaje birazi omwako yongwa aja 35 classes omwaka wika June igo lero ntojerengeti eliya kabere aban chi nasari 220 na abekire ngentoko digital learning yani abana basoma mangane chi computer mapema bajo ukina matemta yara basinye wikiro mutinyo wala to shukuru chance 410 chance chibwate digital learning ejianasari komenta nayo najanga jana abana mbari bakurwemechi bagoje nende bosa garozero ngori ebwate vitamin C bigo kinyo bongo bwo omwana twara amu yoko de skoro mumenero ngori gori yonyorani amaso era mambya bomo na yanda asagi ngajang productivity to our machine chigenderete asichimbe uchi chombe chigenderete to dapa mabere nebintu bindem to genderete igendo ngena ntoko ga digital learning konge barimo vijana mwayure yamira nto asa digital learning ase manifesto yane ikina ngate wana article toko somia bana tochigazi yabore tuamo somia ngachaka kwa chigazi America kaisansa yamira yase operate kilomo tienyi abana 30 ninje nyora yamono tumugirango ogetutu yamo nabura bwe yamo erinde yabera abantu bange ngabungwa address inde nebinde igo ntora iri egazi negenderete bona abatayitenda ateni egazi ndabachibesa ndabasera egazi nabekoro nje nariyete chira nabantu bakansika bakanga chikura nanje wikambasike mbarendere nibo yeino ina giyo kakokora nando chimutwe ndobe yamo twabwaterana lero naje ko bakira mbiyamo Christmas yakoro kwa the account secretary o coordinator government yakoro Chuck Magara Dr. Chuck Magara sent yakoro gurai nere chief of staff afanyikazi
Tenda wafanyikazi asante. Yako Dr. Mogoi nere mominza bobo bwenya. Yaro tenda ziatari chose pay. Oyono waziri korobor yoba mommati pen. Yako gurai oyakoro kwa Alice Manoti waziri of gender, youth and sports. Mebira na ikwede. Yoba otakanone chimesa chitoko ore diseri baro serchibara. Chiba chirinko ore kodini babwenye. Baba kane babe komobuko. Ninjanjirana. Ese ina rejo. Nande bono. Yo ba otumeka korusiko. Monyore senate yakare bintu bya jete senate. Senate yari giti atabinde bubwati magoro. Binde bubwati magoro ekiare bintu ba ote abisarigete mbiyo bisarigete. Nane nduru terasira.